Oh, quid post me est? Esne templum graecum? Minime non est. Est basilica. Et basilica est edificium aut locus in quo iudices ius iudicant. Iudex est homo qui iudicat, id est dicit si aliquid legale esse aut minime aut contra ius ius est plus minusve fas aut ne fas, si aliquid fas aut ne fas est aut contra leges esse. Et si tu vis iudex esse, nec esse est tibi jurisprudentiae studere, et doctor jurisprudentiae fit.